spiritual warfare. Pakigubat sa spirito. Sa ako nang gingon sa inyo pildi gyud mo og maglakaw mo sa inyong makita. Pildi mo og maglakaw mo sa inyong pagbati. Pildi mo og maglakaw mo sa inyong kahibalo. Pildi mo ani So kinahanglan ang away nato spirit, faith, Di ba kung sama ng faith? Pagtuo ni siya. Pagtuo dali third eye imong gamiton. Dili nimo gamiton imong first and second eye physically. Gamiton nimo imong third eye. Unsa imong third eye? Ang imong pagtuo. Pero dili nimo ni makuha tanan o dili gyud ka maglakaw sa spirit. So wala o gusto gyud ka makig-away, gusto ka mo apil sa lumba, kanang gingan I have fought a good fight of faith. Pasabot igso na gyud kay awayon nga pagtuo. So kinsa nimo awayon? Mga spirit ni siya, mga bad spirit ni. So mo ito spiritual warfare